Alter, mir sun jetzt, geht die Party los. Die blöde Kuh is ausgekommen. Evelyn! Scheiße. Ja, ich dät mal sagen, das freut mich nicht. Das freut mich überhaupt nicht. Du so, ja. Du widerspenstiges Ding. Was davon? Ich dät mal sagen, das is der Ballerpart von Resident Evil 7. Der für die Fans von Teil 5 und 6. Also, da waren die Bomben drin. Jetzt könnt ich da das Tor aufmachen, gell? Wer? Was wird denn da drin sein? Kann ich das verraten? Soll ich nachschauen, ha? Ja, da gibt's ja Goodies. Mach mal zu. Ein Kraut, Munition. Dann haben wir noch ein Ätzmittel. Eine Bombe. Noch eine. Ja, ich sag's eh, das is der Action-Part. Und da hinten im Eck nix. Da schnell weg. Da brennt's. Ah, da bin ich immer. Ja, die hat eingeheizt. Das is praktisch. Ja, da kommen noch welche. Scheiße. Vielleicht sollt ich endlich mal eine Bombe zünden, ha? Ja, wie funktioniert das? Scheiße. Hoppala. Ich glaub, die funktioniert nicht. Ich hab keine Ahnung, wie ich die Bombe setz. Herr Genosse. Das war nicht der Tag. Im gelben Bereich. Wie schaut denn aus, wenn ich das Kraut so friss, ha? Geht das? Wird das grün? Pass mal auf, die Bombe. Eine Bombe, die mit einer Fernbedienung gezündet werden kann. Drücken Sie R, um sie zu zünden. Aha. Ja, muss ich die erst werfen und dann zünden und erst zünden und dann werfen? Das sagt er mir nicht, gell? Evelyn, bleib mal da. Das is für nix für die. Oh. Ich glaab, die will telefonieren. Pass uff. Zwei geht nimmer. Ja. Jetzt hab ich den Schlamassel. Alles wird besser. Die Notfallverriegelung wurde aktiviert. Wo bin ich? Bei zwei. Ja, schaut mal, der Typ is tot. Ja, auf jeden Fall. Wart mal, jetzt kannt ich eigentlich noch schnell abkassieren. Da war doch irgendwo der Tresor, oder? Da is er. Was hammer da? Ein Bier? Nee, wieder. So, was hammer denn? Bomben. Hallihallo. Ach so, ebenfalls den Tresor. Hier war der Schalter. Lauter Bomben gibt's da. Und da is zu, oder was? Ja, die dreckige Pfanne brauch ich net. Scheiße. Kommt jeder Trottel daher. Ja, das is auch net besser. Hinaus. Und laufen davon. Pass auf. Da vorne is der Typ, oder? Verdammt. Ja, wo is er? Alan? Alan, wo zur Hölle bist du? Ja, der is fort. Evie is oben. Wo oben? Pass auf, ablegen. Normal net, oder? Haben nix zum Ablegen. Oder vielleicht Munition da lassen? Auch net, oder? So gütig war er net. Unterm Bett? Auch net. Das war nix. Moment. Evie is oben. Ja, die Seite muss irgendwie uff. Aber wie? Pass auf, nach oben. Ja, da drin, gell? Da waren wir noch net. Ich mein, der Fahrstuhl geht nimmer. Oder doch? Komm ich da uff? Auch net. Ja, da geht nix. Der is hie. Was haben wir da? Ein Brotzeittüten. Password muss ich. Muss ich do eini? Nee, oder? Muss do hinten eini. Do war ja roter Scheißdreck. Ja, do geh ich net eini. Ja, pass auf. Ich mag die Bombe ausprobieren. Jemand daheim? Jetzt net? Scheiße. Ich wollt doch unbedingt die Bombe zünden. Ja, do geht nix, Mann. Ja, das war's jetzt, gell? Scheiße. Kann ich das weghauen? Ja, geht net. Und do war ja nix, oder? Außer der Krampf do. Wer? Wo schleimt denn do? Ha? Ich glaub, ich werd a bissel paranoid. Die scheiß Sirene. Kann ma die mal abschalten, ha? Macht mich wahnsinnig. Ja, ja, ich sag doch, Robert. Do gibt's doch a Treppenhaus. Ich schau jetzt mal irgendwas überseh. Was sagt die Fenster do drin? Do schon wieder das Blut. Kann das sein? Das is ein Unterschied. Ja, do is das Treppenhaus. Ja gut, kenn mich wieder aus. Weil do unten is nix, oder? Schaut mal. Außer vielleicht ein Goodie für mich? Aa net. Er hat gesagt, Evelyn is ummert. Wo ummert? Do drin? Ja, do drin. Ja, sag mal, Mia, schalt dei Lamp ei. Ich seh ja gar nix. Ja, pass auf, das is der, weiß net, Kommandoraum, sag ich mal. Keine Munition. Wie viel hab ich denn noch? Ja, geht noch. Ja, wer is das da? Das is der Alan. Du Kumpel, wie schaut denn aus? Wie bist du hergekommen? Wo ist Evie? Sie ist außer Kontrolle. Ohne ihre Behandlungen wird sie verfallen. Gut, dass ich schon sterbe. Sag sowas nicht. Dir vertraut sie. Das kleine Miststück. Nie hat sie. Okay, warte. Evie, nein, Evie, Evie! Alan, hör zu! Ich hab's nicht so gemeint! Sie versucht, die Kontrolle zu übernehmen. Du musst sie bekämpfen. Warte, ja. Ja, sag mal, ha? Evelyn, stopp! Hör jetzt auf! Lass mich nicht an! Ja, der kotzt wie en Reiher. Un da is Evelyn. Ja, schaut mal, da hat mi infiziert. Un seitdem is bei mir eine Sicherung durchgebrannt. Was hammer dann da? Is das wichtig? Nein. Da geht's hinter, wo geht dann da hin? Der Fahrstuhl, der is hier, oder? Da sin mer gekommen. Ja gut, gehn mer da hinter. Du, sag mal, Alan. Du liegst e bissel im Weg umeinander. Net, dass noch einer drüber fallt. Pass auf, ein Laptop. Oha. Nein. So weit bin ich noch net. Jetzt mit da. Erst mal e bissel chatten. Ethan. Du hattest recht. Ich hab dich angelogen. Das war falsch, aber ich will dir nur eins sagen. Wenn dich dies erreicht, such mich nicht. Vergiss, dass du mich je kanntest. Hab ein gutes Leben. Ja gut, von da aus hat sie das Video aufgenommen. Ja, somit wie bei Damisch. Dieser blöde Alarm. Ja, sag einmal. Ja, ich tät mal sagen, da is zu. Wer? Wer is da? Wir werden für immer zusammen sein.